Ko honɗum fewndi DJ Diallo? E Sénégal, Dakar. La ilaha illallah. Seule date. Jente mi yeeto, uddite noppi, ɗaɓɓite coton tison. Hey, kono, si mawɗo kelli o tooño, debbo daɓɓo no ɓuri danki mehi. Ko honɗum fewndi? Ko hitaande ne, hitaande ne ko e nder wootere watta. Le samedi 8 mars, enen e Africa 7, Josby, 224 plus, woni ko noddite wonde tuma, le 8 mars, ɗo e Magic Land, ɗo. Wota goɗɗo turtu sakko leer. He, are Kamasi, are Kamasi, he, he, kaw. E habbe taw, on andi ko no fewndi? Le 8 mars. Na hande, ko le 8. Ɗum ɗo sikkude ko hande. Kaw. Naam. Inne himi e ton. Le 8 mars. Josby. 2014 ne. Habbe la mi e ton fiyalla. Kaw. Naam. Kaw. Naam. Le 8 mars. Naam. Jente de. Mi jenti ma. Le 8 mars. Naam. À partir de 22 heures. Naam. Wota goɗɗo turtu ɗo e Magic Land. Ko ɗo non inna ɗo. Wota goɗɗo jaɓu fillitaneede. Rewa pullo soso maninka gerse toma kisi landoma berse. Wallahi. Min miɗo sikka ko hande sa a yi'ani, ya yi'ani. Kaw. Yahen kabal. Merci, voilà, ko ɗo non e Magic Land woni ka fotteten ɗo le 8 mars, inchallahu, meɗen habbi on. Voilà.